Birchandra Nagar amchaio National Highway o mal twijak truck bai bike dadak sidak thutailaithani khoroktham sak dukhu mankha. Patimung saimankha srangsal phungni damswk tamwi soti 43 jorao Santir Bazar bwkhaksini Birchandra Nagar amchaio National Highway o TR 081890 number ni rubber twijak truck bai TR 01 R 8024 number ni bike dadak sidak khe thutailaikha. Koktwma mankheno lofra kapra khe thangwi soikha Monpathor phari thanani naimwthang tei Santir Bazar horbwtharni tangbedeni brindia rok. Monpathor phari thanani naimwthang tei horbwtharni rokni chaya tongmung bai dofra kapra khlai sak dukhu manwi rok khosawi Santir Bazar hangkor sakhamnogo twlanglaikha. Saimankha sak dukhu manwi rok wngkha truck malkhung mothornai Babul Mok, helper Prakash Chaudhary tei Prashanto Sen. Truck malkhung mothornaini nok wngkha Salthang Chorokbai amchaio tei khoroknwi nok wngkha Baikhura amchaio. Tei babisa bwkhak bike o tongnai nikuma tabukbo eba borokni sinimung tabukbo sai manjakho. Koktwma saimankha truck belai dojakni bagwino obo hai khe narwgwi manya wngwi lahar patimungo patina kwlaikhna. Area, এখানে ব্রিজ আছে না, ব্রিজের সামনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে আর কি। আমরা পিএসএ ফোন করার পরে আমরা সাথে সাথে গেছি, যাওয়ার পরে একটা বাইক মনে দাঁড়ায় রয়েছে, এটারে গাড়ি বাড়ি দিছে। গাড়ির যে তিনজন পার্সন আমরা পাইছি, একজন ড্রাইভার, দুইজন লগে দুইজন হেল্পার, তারা লই আমরা হাসপাতালে আইছি। আচ্ছা, বাইকের যারা আছিল তারা কি আহত? না, বাইকের কেউ পাইছি না, বাইক বলে দাঁড়ায় দিয়েছিল। বাইকের কেউ পাইছেন না? সিঙ্গেল বাইক দাঁড়ায়। তারা কিসের মধ্যে ছিলেন? তারা টিপার গাড়ির মধ্যে আসলো। টিপার গাড়ি আছে, টিপার গাড়ি আর bike. SML, SML গাড়ি। এসএমএল। হ্যাঁ। আচ্ছা, এখন অবস্থা কিরকম? অবস্থা ড্রাইভারের মনে মাথা ফাটছে, আর তারা মনে সামান্য ইনজুরি হয়েছে, দুজন যে লগে আসলো। আচ্ছা, ধন্যবাদ। দেখলাম এরা মানে ইনজুরি হয়েছে দুজন বেশি, ট্রাক বলে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছিল প্রচণ্ড। তো এই এখন তাদের চিকিৎসা চলতেছে। ঠিক আছে, কোন জায়গাতে আছেন? এখন তো শান্তিরবাজার হসপিটালে। অ্যাক্সিডেন্টটা কোন জায়গাতে? অ্যাক্সিডেন্টটা যতটুকু শুনছি একটা বাইকের সঙ্গে, বাইক আসছিল, তারা নো বাইকের সঙ্গে বাইক আসছিল। কোন জায়গাতে? বিচ্ছন্ন, বিচ্ছন্ন। বিচ্ছন্ন। কি নাম জানা গেছে? মানে তো নাম, নাম আর বাবুল মগ, বাবা আছে লুরা মগ, পশ্চিম চরকবাই। তারপরে তার সঙ্গে যে আসছিল দুজন, একজন হলো প্রকাশ চৌধুরী, বাবার নাম উপেন চৌধুরী, বাইকরা। আর একজন হচ্ছে প্রশান্ত সেন, বাবা হলো নিমাই সেন, বাইকরা। তিনজন। গাড়ি কি থানাতে আটক করা হয়েছে গাড়ি? আমরা মনপাথর দিয়ে। Sir, OC sir স্পটে আছে। Lembusara Bagbari o tongma Rajashree College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashree College o kha srangwino sap sutra nogo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashree College of Education and Skill. Nikuma, Bagbari, Lembusara, Tripura. Kokduk number 9873673875. Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi, phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871.